Comenzó como una pequeña amenaza. Tuvimos un par de tormentas que al parecer se unieron y todo comenzó a empeorar. Cuando sonaron las sirenas estábamos en el trabajo, en Moore. Afortunadamente donde trabajamos tenemos un refugio subterráneo para tornados. Salimos para entrar al refugio y cuando miré hacia el oeste, a unos cuantos kilómetros, pude ver esta nube enorme, negra y blanca, que cada vez adquiría más volumen. Estábamos directamente hacia el este de ella y se estaba dirigiendo hacia nosotros. La estábamos observando a unos 4 o 5 kilómetros. Podíamos ver que cada vez se hacía más grande y cuando se acercó pude ver escombros girando a su alrededor. Entonces comenzó a llover y entramos al refugio porque supimos que iba a ser enorme, que un tornado devastador se acercaba a nosotros.